Koilamati ahavar Surjo Ingti alangli inut han asai katiki pen chojor ponbomsi hem rit lapen osomar do kepacharli lapen nung-e sitame chepalong ponlo. Surjo Ingti ke pining pen ningkan kep sose methang ahem alongle abiri along ason ason ahan katiki dovai pajudunde pin pen mate dovai avepin pen han katiki pen ale chepalong ponlo pusi pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Alangli katiki ahan ake bhendi katha hini longle along pensi sika 27,000 sose longlo. La-anchot ta kalisi mula, kripat, dhunia, hanjang, phurui athe, kubi, birik hanso pen chenglok ason ason apor pen apor pachetondunsi ason tin ahan ta aningkanvang ta han katiki pensi kecho kejun, osomar lo kepacharli, gari motor kachenam anta sorkar avoreng le ave sita han katiki pen ta ale long un lapen selet ledet pen klemlote athe long pusi chethandun. Alangli katiki pen kejor ahan Koilamati, Bogijan, Chokihola, Golaghat, Borpathar along penta han nangkenam aphan vang. Lapen neli katiki ahan dovai avepin pen kechome ajoine bang atum neliphan nong-e ta nangpiset anlo. Lasi longle kejoi bibedet ra sai tikilote ale long pusi chethan ponthu. Ne itum Karbi atum ta anuttin ta charli hur nangpo. Aphrang phrang adin aphrang phrang akai akesar atum akai ke thoi ahom parok alongsi han nangpaklang paphrang. Atum pensi ili kechonam. Non akai abangke inglongsi ako thoi, inglong ahansi ahom ta nangnamthu. Kilo son thasa bang putin charli nangpo, longle kejoi biang nelo. Keklem chiya chiya, chethan chethan lonang. Neli ke penang ni dinglo han kheti pen choklem. Han la kheti pensi non osomar inut abang neli cheparenglo. Reng hu pen danglok, tiri pen danglok, chirung chirik kadokave. Chat neli han choklem si neli gari ta chenamlo. Te oson thasa bom tin ta charli nangpo. Itum ke kachipuji ke longle ave pu. Seta longle abangke pitan tun. Lasi neli keklem thek abang kali, bonta neli klemtang idea chelongsi neli ta non sar atum angno kaningjelo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.